Helo bawb! Mae llawer o hwyl yr wyl yn y Cylch Meithrin heddiw. Dewch chi ymuno. O, waw! Mae'r plant yn addurno'r goeden Nadolig. Mae peli lliwgar ym mhobman. Mae'r addurniadau yn hyfryd. Mae'r plant wedi cael syniad. Beth am liwio addurniadau Nadolig gyda phaint? Mae Dewin yn hoffi lliwio addurniadau Nadolig. Am syniad da, gwlân cotwm ar y papur a defnyddio paent dŵr i liwio. Coch, melyn, llawn lliw. Da iawn chi blant. Edrychwch ar yr holl beli lliwgar yn sychu. Hwre! Amser i chwarae wrth i'r paent sychu. Hwyl yr wyl yn y Cylch Meithrin. Da iawn chi blant. Lluniau arbennig. Nadolig llawen! Nadolig llawen i chi gyd.